To. Sise fiber ne. Sidagi lang sungaga phi sadoini. Adunabu phi sadeba. Sinabu mai paklabadi ekhoida nate. Khungang asigi miyoi kya amasu thabak piba ngamgadawribani. Oh. Ado nangi sibu yabu yadoribra. Nahan aina college da thilanbado sigini. Aina porokpa laik to maduda thabak asigi matangda marik chumna iriye. Adobu ta chingkhai. Nangi mateng yaudana di aina pangthoke khaliba thabak mayamse oiroidawri. Adudi hairone. Aina pangadabu mateng si kari no. Aina hujik tawge khaliba thabakse Thambal makhok mayam ama changadawri. Ado ta chingkhai kamain tawse haino. Adugi oira. Aidi kai ga hairakado malore. Sigi de nang kai muaruno. Aina loina phanabu siladabani. Thambal! Noidi sida kada morami ba? Wari watai sunga hak sanaramanida. Noidi Thambal makhok singdudi kada mandui ba? Thabanggi hemmane ta khilendis da kado balamino. Aisu lai khuramagi Thambal amani hekpa lamanida. Oh. Adudi ta chingkhai karasira. Karsi. Adudi ekhoi mo halamagi ta khilen. Ho kakhalamo. Thengani. Aisu kara daune. Hojiktinya nang mapok leiribasidi isagi kari watkani yengoi tu puraklibase karino yang Je. Ta chingkhai. Nangi yung purabane. Ije sise isagi mafam khradadi mai pakna hawkhrabane. Aduga masise medicinal value wangba khatana tanane ningtham kalenda miyoibe ki hakchangi ai nga sakhal kaidana thamba ngame. Oh, yang paling itu dia. Si market ki value di yang mau ngamni ko. Wangi. Langasna saba lingyana madane dollar jamu ki jangda oin relax da even. Oh, hai ma. Ai ki mana bium na ye. Ma do directorate ro handloom and handicraft da director oina tabak tawbani. Ma na haibada all India ki oina khutsa haibasingi project ama lai hai. Do mai manakta satlik unarusira. Ay, adudi am phai je. Haying unaba yardi hey chalago unarse. Aidi itha thajadana noina somna anauba makhangi production puthokani na honabase ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯒꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯔꯃꯅꯤꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯅꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯀꯤꯜ ꯗꯤꯕꯦꯂꯞꯃꯦꯟ ꯑꯦꯟ ꯑꯣꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯦꯅꯔꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯏꯝꯄꯥꯋꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯑꯣꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯦꯅꯔ ꯑꯦꯟ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯞ ꯍꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯤꯀꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯗꯥꯝ ꯀꯩꯀꯩꯗꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟ ꯆꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯝꯄꯜ 10ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ 10ꯃꯨꯛ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯥ 2ꯃꯨꯛ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ngamni ko ta chingkhe ko Ngamni